Baengh orn nyei mienh muoz doic aac, Iu-Mienh fun channel zorqv yietv taaih zungv mienh muoz doic. Duqv mbiungc seix hoz mienh muoz doic ih hnoi naaiv. Duqv mbiungc njunh njunh nyei mangc gaax naaiv. Nqorngv ndorm nzengc loh. Mba'hnoi ziex hlaax nyieqc mv duih. Zuov gau ih zanc jangv duih mbiungc. Duih duqv i hnoi loh mienh muoz doic. Mienh muoz doic, ok, caux jienv mingh saax oc. Duih mbiungc daaih yiem biauv maiv zoux hnyouv nor mingh lorz ga'naaiv nyanc nor. Caux jienv mingh oc. Ih dangh maanc buangh mbuo oc, mingh lorz ga'naaiv nyanc daaih. Ok, hnangv nor mienh muoz doic, dangh maanc buangh oc. Duih mbiungc naaiv hlorngx mienh muoz doic naaiv. Ih hnoi naaiv caux m'sieqv dorn daaih nyanc ga'naaiv naaiv. Bieqc naaiv gu'nyuoz mangc gaax. Bieqc naaiv nyanc hnaangx. Nyanc ก๋วยเตี๋ยว, nyanc mbuonv, mbuonv diuh mienh muoz doic caux jienv bieqc. Wuov, duih mbiungc loh, ndorm nzengc loh. Mbuo nor gaengh nqa'haav. Bieqc. Ui, nzaaux hlo. Namx daaih. Bieqc taux gu'nyuoz daaih loh. Zueiz haaix? Zueiz naaiv. Hello, two. We sit. Strong nor zueiz jiex bung naaiv. We sit over here. Nyanc hnaangx mienh muoz doic. Ok, hnangv nor maah. Dangh lorz dangh ga'naaiv. Taux deix mienh muoz doic naaiv maaih mbuo nyanc naaiv. Nyanc mbuonv naaiv lauh haic, mv nyanc loh mienh muoz doic lauh haic. Dorh nyanc nor. Haaix? Peux daaih peux. Hiuv mienh eix. Dorh nyanc nor mienh muoz doic ceix mbuo nyanc nor. Yie mbuo zorqv ga'naaiv, yie mbuo zorqv wuov ga'naaiv hietv nzoih daaih. Lauh haic mv nyanc lorqc. Naaiv, zorqv nor hietv jienv naaiv gorngv waac. Daaih dauh haiz dangh haiz. Dorh nyanc nor mienh muoz doic, haaix mingh jienv, hietv mingh naaiv. Zaax njiec mingh. Aa, yuov ndaetc ndaetc nyei. Hietv mingh naaiv. Lauh haic, lauh haic, lauh haic mv nyanc. Deix naaiv, duqv luv duqv luv camv maaih nyanc nduov. Zorqv jaax ninh ga'naaiv suiv deix. Naaiv nyei. ใส่เข้าไป Dorh mienh muoz doic nyanc oc. Caux mbuo nyanc oc. Camv maaih zaqv nyanc nzengc. Lauh haic lorz mv duqv nyanc. Duqv. Duqv biaa juqv hnyangx aqv. I gox mv gaengh nyanc nyei ga'naaiv, mv gaengh duqv faqv. Mv lauh haic lorqc. Janx nyei zouc naaiv, naaiv longc nzunc hnangv naaiv. Zoux naaiv sortv baac. Maaz. O, mienh muoz doic nyanc loh. Kuv yaac fai mv kuv. Duih mbiungc mienh muoz doic, hnoi duih mbiungc daaih maiv zoux hnyouv daaih naaiv nyanc ga'naaiv. Ga'naaiv gen nyei haaix. Gen yaac naaiv ndaauv ngauh ga'ngauh nyei. Aa, yie naaic hietv gauh camv cun nyanc nzengc hnangv. Nyanc nzengc nzengc naaiv mv zuqc gorngv loh. O, yie naaiv gorngv zoqc naaiv buangv nzormc nzengc niaa. Nyanc duqv nzengc naaiv mv zuqc gorngv loh, muoz doic. Naaiv mbuonv naaiv, m'sieqv dorn nyei orv ganh maux nzengc hnangv. Seix gaax. Nor jiex ndaangc nyanc. Nyanc maaih njang. Aa yo, mienh muoz doic. Nziouv dingc loh, yietv donx nor. Yiem COVID naaic, mv gaengh daaih nyanc nyei ga'naaiv zeiv. Ih hnoi ziouc daaih i morqv daaih nyanc ga'naaiv. Mienh muoz-doic, huonh-huonh nyei naaiv. Daaih ceix mbuo nyanc mbuo. Kuv nor, fanh diu yaac hlo nor. Mv hietv nyungc hnangv. Kuv la'lauh haic mv nyanc. Yiem biauv zoux nyanc hnangv. Daaih naaiv nyungc dorngx mv nyanc. Nyanc taux yie nyanc gaengh hapv, mienh muoz-doic, zuqc bangv nzormc. Kuv sung yoh. Mienh muoz-doic. Domh nzormc mbienv huonh daaih huonh nyei. Uv, naaiv nyanc nzengc mbuoqc. Meih mv nyanc orv, zorqv orv jienv naaiv nzengc aqv. Buangv nzuih. Mangc gaax ka'yaav mienh muoz-doic. Laaix duqv njungc nyei. Njungc nyei. Njungc hlo nyei. Sin lo. Nyanc ga'gaengh nyanc. Lauh haic mv nyanc naaiv daaih nyanc, nyanc daaih zungx. Nyaiv haic, ga'nyanc hnaangx maiv daaih muangx nzuih hlo. Jaax nyei mv zuqc. Muangx nyei domh nzuih dapv. Oix zorqv deix camv se nyei. Naaiv mv zeiz nyanc faix lorqc, naaiv jaa gauh camv nor. Ba'diu. Kuv sun loh. Ziangx loh mienh muoz-doic. Ga'naaiv sungv njang nzengc naaiv. Ziangx loh. M'sieqv dorn dorh nyaanh bun janx. Lauh haic mv nyanc aqv. Nduov, Beuv zungx zienc nyei. Ninh bun dangh nyaanh janx liuz, ninh mbuo cuotv ga'nyiec. Ninh longc corc duih jienv mbiungc loh, mienh muoz-doic. Mbiungc hlo nyei oc. Ninh bun dangh nyaanh liuz, cuotv daaih nzuonx lauh haic, mv daaih nyanc. Bun ziangx aqv mv. Ziangx aqv. Maaih, maaih nyaanh ndau. Ok. Nyanc se lorngx ga'naaiv niaa. Nyanc ziangx liuz, maaih nyei muonc zorqv hietv i ndorn nyaanh naaiv bun ninh mbuo, tengx mbuo siou die la'haaix. Ok. Nyanc loh mienh muoz-doic. Ziangx liuz mbuo cuotv loh. Janx luv nyei daaih haiz maiv nyungc la'kuqv aqv. Ok. Cuotv ga'nyiec daaih loh, naaiv janx daaih camv daaih nor. Yaac haiz mingh naaic. Excuse. Loh, loh. Cuotv taux ga'nyiec daaih loh, mv gaax lungh opv tin opv deix muoz-doic. Nyanc beuv. Kuh yiem sutv loh, ih hnoi zungx loh. Maiv dangh naaiv m'zing nyei bueix m'njormh loh. Duqv i buo hnyangx mv zeiz. Buo hnyangx mv daaih nyaic nzunc. Ih hnoi ziangh hoc longx sutv i morqv daaih nyanc hnaangx. Ok. Muoz-doic caux jienv wuov mingh oc, dangh gaax mingh haaix ndau mv baeng hiuv loh. Namx yietc namx. Gorngv aqv, hitv deix maaih buangh oc. Lungh maiv maengh maiv hmuangx nyei mienh muoz-doic aqv. Jiex daaih ndau ga'naaiv. Duih zuqc haaix dingh loh. A'hmuangx duih mv duih aqv, a'hmuangx mv duih aqv. Ih zanc faix deix dien lorqc. Mv baac yie mbuo deic-bung naaiv mienh muoz-doic aac, yie mbuo zuqc qiemx mbiungc camv oc, qiemx wuom camv aqv. Haanz gau janx zungv mv bun yie mbuo longc wuom fuqv ndau wuov mbuo biauv-hlen la'haaix fuqv lai naaic, ninh mbuo zungv gorngv mbuo nyei mienh muoz-doic aac. Bun ziangx hnoi mbuo longc aqv. Gorngv mbuo mv muangx nor, hungh jaa buatc naaiv ninh baatc mbuo loh, lungh haanz naaic. Zoux naaic se tengx yietc zungv, tengx yietc zungv mienh maanh yiem naaiv norm, yiem norm dingc, yiem norm latv nor. Gorngv mv hatc jangx dauh longc dauh longc nor, ninh mv duih mbiungc, wuom naaic ninh mv haih jaa faaux. Zoqc jienv njiec wuov hnoi naaiv, wuom-jaax jaax jienv faaux zuqc nzengc yietc zungv wuov mienh muoz-doic. Mv baac duih duqv i hnoi yaac mangc gaax ih naaiv mingh aqv. Gaax duih mbu'ziex hnoi cai dingh. Mbuo naaiv ndaangc loh mienh muoz-doic. Aa yo mienh muoz-doic, taux biauv daaih loh. Duih mbiungc corc se duih jienv mienh muoz-doic. Corc se duih mbiungc nyei. Ga'naaiv, ga'naaiv corc duih mbiungc naaiv. Laengz zingh mbuo mangc mienh muoz-doic. Duih mbiungc yaauc gau loh, yaac ndorn. Laengz zingh mbuo mangc. Mingh nyanc, nyanc hnaangx nyei jauv nzengc njiec mbuo naaiv loh, ih hnoi yiem biauv lamh za'hnyungv daaih caux sieqv dorn mingh nyanc hnaangx mienh muoz-doic. Laengz zingh mbuo guangc ziouc mangc oc. Bun mbuo dauh dauh sin zaangc wangc siangx baengh orn nyei, maiv zeqc maiv naanc. Dauh dauh maaih qaqv, dauh dauh zipv duqv fuqv, zipv duqv baengh orn. Aav lamh taux siang-hnyangx aqv. Bun mbuo bieqc siang-hnyangx daaih, bun mbuo dinh hnoi bieqc liuz siang-hnyangx mbuo dauh dauh baengh orn oc. Loz-hnyangx aav lamh jiex aqv. Bun mbuo zeqc naanc, maaih zeqc maaih naanc deix wuov torngx gaax loz-hnyangx mingh nzengc oc mienh muoz-doic aac. Bun mbuo dauh dauh baengh orn oc. Norm clip maiv buangh mbuo nzengc jiex mbuo naaiv. Buangh mbuo yiem dinh hnoi dinh norm ziangh hoc. Mbuo naaiv loh mienh muoz-doic.